odavde iz ovog kraja su otišli tvoji čobančići i tvoje čobančice da u našim gradovima postanu čestiti i pošteni ljudi, doktori, inženjeri i advokati. Odoše u šumu. Ti znaš da sam te uvijek cenio, poštovao i slušao. Ali ovog puta ću učiniti ono što je najpametnije. Pobiću životinje i zveri ko pacove. Neću dozvoliti nikakav zakon da ih sudi. Gdje ti otac? Na ljudima ljudski... Nisam ja krenuo na Sarajevo, već u bolnicu. Tišina, ljudi. Nisam došla da se bijemo.